Вячеслав Васильевич Попов, село Большой Луг, Корткеросский район. Отрывок из рассказа Николая Васильевича Гоголя «Невский проспект» на коми языке. Нинӧм абу бурджык Невский проспект дорысь, кӧть нин Петербургын. Сылы тайӧ проспектыс лоӧ ставыс. Мыйӧн оз дзирдав тайӧ уличаыс, миян столицалӧн красавица. Ме тӧда, мый карса ни ӧти олысь, нинӧмӧн тӧдчытӧм да ыджыд чина йӧз оз веж став благояс вылас Невский проспект. Не сӧмын 25 арӧса том морт, кодлӧн мича усъяс да шензьӧдана вурӧм бур сюртук, но весиг сійӧ, кодлӧн щӧка вылас чепасйӧны еджыд сияс да юрыс эзысь блюд кодь шыльыд. И сійӧ восторгын Невский проспектысь. А дамаяс? О, дамаяслы Невский проспектыд ещӧ на муса. Да и кодлы сійӧ абу муса? Муртса сӧмын тувччан Невский проспект вылӧ, кыдзи нин ӧвтыштӧ куш гуляйтӧмӧн. Кӧть тэнад вӧлі кутшӧмкӧ эновтны позьтӧм, колана делӧ, но Невский проспект вылӧ тувччӧм мысти збыльысь вунӧдан быд делӧ йылысь. Тані дзик ӧти места, кӧні йӧз петкӧдчӧны оз кольӧм ради, кытчӧ найӧс вайӧдӧ оз мог да меркантильнӧй интерес, мыйӧн шымыртӧма став Петербургсӧ. Кажитчӧ, Невский проспект вылын паныдасьӧм морт омӧльджыка эгоист, кутшӧмкӧ Морскӧй, Гороховӧй, Литейнӧй, Мещанскӧй да мукӧд уличаяс вылысь дорысь, кӧні горшлун и колӧмлун и корысть тӧдчӧны подӧн мунысьяс вылын и каретаясын да дрӧжжиясын лэбысьяс вылын.